mapamit. Nah, né mara ya kanggo. Ayo, ayo, né. Cahya. Ada mabok bawak, ada mabok lanang. Woi. Ada maberi bloning, ya. Sampun sami para sisiané tangkil ring Palungguh Iratu. Onyang makeke murub ngeliak kasaluan meri bonding sisian mémé. Wénten sané meri bonding, wénten sané jaman mangkin mapotong poni. Ya, umatur ingali kalawan sira manunggaling ira. Nah, jani suba nyai ada dini, matur tak nyai kén tiga sesuunan. Inggih Ratu, atur para sisiané. Inggih Ratu sesuunan. Wénten napi ngesénin titiang dados mangkin sareng sami mriki pedek tangkil? Om sisia piragi pun kita peresang. Nah, to Nyai, para sisia-sisian méméné ngajak makejang. Mangké waka kena telingan tereng kena ujar sira wanu kating ira. Jani bébék nyén kuping Nyainé maka dadua. Melang nyén mirengang kénkén baos Ida Betari. Apan luir kageseng tan pagenihan jalan saya kénkén wanu kating. Apan jani kénkén ja sarana kageseng ban geniané liu. Kayun méméné buka jani. Ana pamintan ira kipun tekaya mang. Lambakan niki ke situ. Angwala sekena. Uri warah wajah ya niki wanu kating ira. Pang indik méméné né buka jani sing ada lén. Pang kénkén ban Nyai, pang nyidang ja Nyai ngumbugan jagat Ibu Baula. Kadiang para narep tan arep ingat iki. Kénkén, nyak apa sing, Nyai? Boleh, boleh. Ai, ini dia. Antayan garjita sira walunata. Ledang-ledang pikayun Iratu. Yayan samangkana. Nah, pada tunggalaken tri paramanata, peparengaken abitesi kelawan sira Hyang Durga Bhirawa. Nah, né jani ajak makejang pada para sisiané, tunggalan yén adnyanan Nyainé jani, lan iring Ida Betari, nunas ica, nunas panugrahan ka muka Ida Sang Hyang Durga Bhirawi. Lo, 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 anteka kena, anteka kena. Nah, lautan-lautan, pada kincin nang iban Nyainé ngajak makejang. Jani suba dadi apa, Nyai bisa jani suba édéngan. Sampun reki. Ah, pakai dulu, Bang. Wali kalon. Sampun sami kalon. Oh, gunung samyang sangka sasun. Sampun ngambilan guna pelulun sampun kinugraha dening Sang Hyang Pasupati. Ané tuteng sibela jamunipun. Omong-omong sampun tengah mamang semuanya. Sami ngalih dadah. Yang, yang ning anu luwuh parwenten ning setera ganda, man. Apa né aya niki patih pakulun parek rijeng paduka Batari. Baraya kamita saraya kanti. Inggih Ratu, sané malinggih niki ring Pawulunan Sétra. Puniki titiang Walunata rauh mangkin. Nunas ica, nunas ring Palungguh Ratu. Lambakan sih Paduka Betari mawék nugraha. Sida warasta sira lanake pupadah marang sida pupadah. Mangdané prasida Ratu titiang. Mangda prasida titiang puputang ipun panak ipun Subrata. Mula dengkling batis kini selipun layah. Sumareput kini sisi. Menawa prapta warta ke gereja. Buta putih bisa jeneng gereja sing anggota. Apa patih Pakulun sampun ngaturaken kanang tadah saja. Lah, tulungaken. Ayu kami lara kayu. Tuntunaken warta king patih kula lamakan di sini. Mangwaken kanang. Saking endi kita para telah ngayuki. Apan sira Sang Hyang Jagat Wisésa meturing bayu alungguh ring bungkah ing adnyana sandi. Sang Hyang Antara Wisésa meturing sabda alungguh ring madyaning adnyana sandi. Wah, Sang Hyang Adnyana Wisésa meturing sabda alungguh ring madyaning adnyana sandi. Ampun, wonten tepang yoga. Ulit sami mabadi. Wis nulih kepala kepada manu alang suku. Iya. Iya, parada. Katakan yang pubakulu. Kewala ate kekena. Yantan sida ya ate kewala lagi nerang. Ngojak kena. Limbo dia ada sini kelar. Ada lo, dia jalan. Iya. Ratu, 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 singgih.